Iawn, dwi eisiau alpha bites, a crispy pancakes, a soda stream. Ie, dwi'n gorau mynd o'n, ti'n sboilio game Pac-Man fi? Oce, love you too, man. Ta. Sori, rwy'n degod ar y ffôn yn fanna, ond mae hynna mor ddoe. Dwi yma heddiw yma i weld be gen technoleg i gynnig iddyn ni fory yn Gadget Show Live 2011. Un o'r thema mwy amlwg y flwyddyn yma ydy 3D. Gema 3D, dyledu 3D, sain 3D, ond un o'r pethau mwyaf cyffroes o ran 3D ydy yr TD10i yma gan Sony, sef y camera catra gyntaf sy'n gordio mewn 3D a HD. A mae'n gweithio efo'r dau lens ma'n fama, sydd wedyn yn gweithio trwy dau sensor yn y camera ei hun. A mae hwn yn mynd am tua rhwng 1,000 a 1,500. Os ydych chi'n fod rwy'n cyffredin fatha fi sydd ddim yn gallu fforddi yna, felly mae yna y Sony Blogi, a mae hwn yn rhyw fath o Flip HD camera lle ydych chi'n medru recordio fideos viral i roed i fyny ar YouTube, beth fel yna. A mae hwn hefyd efo dau lens, a mae hwn yn mynd am tua 250. Wow! TP scoot di hwn, mae'n gallu mynd 22 milltir yr awr, a mae'n gallu gwneud 20 milltir ar un batri. So mae angen unrhyw fath o drwydded iddo chi mynd ar hwn ar y lôn, a mae'n costio 1,700, gymaint yr un. Ydych chi berchen ar gath, wedi laru ar llnau'r pwps i gyd. Wel, dyma'r gadget i chi, yr toilet cath sy'n llnau hun. Mae fydda chi gael un am 250. Os ydych chi'n gofyn ta fi, mae o'n lwyth o llyfra, neu fel dwi'n licio gael nhw, ffilms slow. Ond dim bellach, oherwydd mae'r llyfr yma yn defnyddio'r un technoleg mae Nintendo 3DS yn defnyddio, sef augmented reality. A beth sy'n rhaid i chi wneud ydy, dal o fyny i unrhyw webcam gyffredin, a wedyn mae'r stori sydd ar y teclynnau yn dod i fywyd. Yn dilyn poblogrwydd iPods a iPads, mae yna lwythi o gadgets sy'n mynd efo nhw, a mae hwn yn esiampl yr Pad Pro. Ta-da! A hefyd, mae'n bosib rheoli tegannau o'ch iPhone fel yr Parrot AI drone yma. Ond mae'r gadgets o hyd yn oed wneud cyfars iPhone hynna'n. Susie. Ia, mae'r sioe newydd orffen. Ia, dwi'n dod adra wan, mam. O, ei, dwi wedi ffeindio rhywbeth berffaith i'r gath, de.